Pregunta, ¿qué les pareció la expo? La expo me pareció bastante amena. El servicio personalizado con los compañeros y los ingenieros que tienen en cada una de las máquinas, siempre bien agradecidos con la atención personalizada, entonces me pareció bastante objetiva y pues muy buena. No nos vamos con las manos vacías, entonces... Muy bien. Bien. Okay. ¿Y tuvieron oportunidad de ver otros equipos? Sí, vimos uno de chorro de agua, metales y piedra. Ahorita vimos una demostración de corte de mármol o granito, no lo sé. Está muy impresionante cómo deja el corte.